tún lórí títì bẹ̀ tó. wá bí ẹ̀sìn náà. tó tún lórí títì wẹ́. wá bí ẹ̀sìn náà. tó tún lórí títì bẹ̀ tó. wá bí ẹ̀sìn náà. máa yí tẹ́ máa yí bàbá òtún náà mọ́ bá mẹ́tò. tó tún lórí títì wẹ́. wá bí ẹ̀sìn náà. tó tún lórí títì bẹ̀ tó. wá bí ẹ̀sìn náà. tó tún lórí títì wẹ́. wá bí ẹ̀sìn náà. máa yí tẹ́ máa yí bàbá òtún náà mọ́ bá mẹ́tò. Fàáfà o, màlítẹ́ màlí fàáfà, màlítẹ́ màlí fàáfà o, òwe àyíkẹ́ òwe bò. Uma gbádùn rè, alábàákítà rù lẹ́, yóò má gbádùn ìmọ̀, ìmọ̀ sẹ́kẹ̀ ní ìmọ̀ rí ẹ̀. Sáré ní ma o, òtún lọ yí títí lọ́dọ̀. wá bí ẹ̀sìn náà. Ilé wa yè pọ́n rẹ̀ díẹ̀. Dr. Bright lórí sẹ́ẹ̀rì ẹ̀yà sọ̀wọ́n President Kings Brothers Club ọ̀wé ní ilé wa. Ìyá tún yé Kings Brothers ìyá. Ìwé tọ́ wa fi hàn pé o wà wẹ́sẹ̀. Lórí títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ̀sìn náà. Dòdò lórí títì. wá bí ẹ̀sìn náà. Dòdò lórí títì òye náà. wá bí ẹ̀sìn náà. máa yí tẹ́ máa yí bàbá òtún náà mọ́ bá mẹ́tò. Àwọn kẹ̀tẹ̀ ẹ̀ẹ́nù rẹ̀ tí ọ̀rìmọ̀ ẹ̀ ọ̀yẹ̀ ọba ọ̀rìmọ̀ ẹ̀ ọ̀yẹ̀ ẹ̀rọ. Dòdò lórí títì rẹ̀ tó. Wá bí ẹ̀sìn náà. Aragwe náà yà pé àgbẹ̀sí máa ẹ̀. Aragwe náà yà fi kúrò àìmọ́ tó yà mú. Dòtún náà rí títì rẹ̀ tó wá bí ẹ̀sìn lóòtù. Dòtún náà rí títì rẹ̀ tó wá bí ẹ̀sìn náà. Máa fún ẹ̀rẹ̀ kì, máa yí ẹ̀rẹ̀ kì, òun nà sàrò tù. ẹ̀yin yóò fọ́ yàrá. Òun nà kókó tù, nà sàárì èkì máa o. Àkúpè nà gbé máa o. Ọ̀rọ̀ àti màkìá. Ìwé wa bí ẹsì ya, èkìní asẹ́ kìní ẹran rẹ̀, ìyàwó nítorí ẹ̀kọ́ ẹ̀gì ẹ̀, ìrìmà, ìmọ̀dé ló yẹ dẹ́gbẹ̀, pétrọ̀ wà á bí ẹ̀, ìyàrá yóò bàbá. Ẹ̀sùn ló ní mà, ẹ̀ fi òbọ̀ wèrè ẹ̀ bàbá. Ìnáwìlì náà yà kí ètò ọ̀ẹ́ Mrs. Grace Oviebo Matron YPS Ìyàròyò. Ìwé lè wáyé ní ìpọ́nbẹ̀ jùlọ wẹ̀ kí ẹ̀ ìwé ẹ̀kọ́ ló wáyà ló pẹ́ wò rẹ̀ èkìní asẹ́ èkìní ara mẹ́ ìyàrá wáyà yó ẹ̀kọ́ ẹ̀ ló pẹ́ wò yétu wáyà wò. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ̀sìn náà. Tòtún náà rí títì wẹ́. wá bí ẹ̀sìn náà. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ̀sìn náà. máa yí tẹ́ máa yí bàbá òtún náà mọ́ bá mẹ́tò. Wẹ̀rà sókè já. wá bí ẹ̀sìn náà. Wá bí ẹ̀sìn náà rí títì ó. wá bí ẹ̀sìn náà. Wẹ̀rà lè sọ́gbà. wá bí ẹ̀sìn náà. Wá bí ẹ̀sìn náà rí títì ó tọ́ o. wá bí ẹ̀sìn náà. Wẹ̀rà sùsèlú. wá bí ẹ̀sìn náà. máa yí tẹ́ máa yí bàbá òtún náà mọ́ bá mẹ́tò.
Aradárade o, ọ̀yà gbogbo. Má fún ẹ̀rẹ̀ kí o, má rí ẹ̀rẹ̀ kí o. Tó tún náà rí títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. Ìtú ẹ̀ wá bí ẹ̀sìn rẹ̀ lè lò tún ẹ̀. Òtún ẹ̀ náà ná bá rẹ̀ bọ̀ ẹ̀rẹ̀ tó. Má fún ẹ̀rẹ̀ kí má rí ẹ̀rẹ̀ kí kò. Wá bí ẹ̀sìn ló tún níyà yó. Ìtú ẹ̀ ò lákì rẹ̀ lórí sẹ́bi gé. Dàdí mọ́jọ náírà rẹ̀ wẹ̀ dọ́dọ́gbò. Ẹ̀wọ́ kú dáná gbẹ̀wò, àgétú wáyà. Wá bí ẹ̀sìn ló tún ẹ̀. Ọ̀kàrẹ̀lẹ̀ mẹ́, ọ̀rìṣà kàpó. Dàdí Rolando gbẹ̀rẹ̀ lè rẹ́gẹ̀dẹ̀ bàbá o. Ibi ìsàkàgbọ́ ya o, wẹ́ ní wùwà tó. Àdìọ́pọ̀ yìí máa ń yẹ ké. Ẹ̀fẹ̀ mẹ́, lórí yá mú. President oríye kọ́gbà yá. Dámọ̀ ràmọ̀, wá bí ẹ̀sìn wẹ́ náà wùwà tó. The prince of Ewokude community. Ìyẹn ló ṣàgẹ̀dúwà lórí yára. Ó ṣàgẹ̀dúwà mẹ́ lórí yára. Wá bí ẹ̀sìn tó tún wẹ́ náà wùwà tó. Ọtún náà pẹ́ kí ó pẹ́ má bà lọ́rọ́ ẹ̀ lóyà. Àwẹ̀ náà wùwà tótó. Àdì comrade Peter Izabige, the governor, Ìwígè committee chairman 20 brothers. tó tún lọ rí títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. tó tún lọ rí títì wo. wá bí ẹ ṣe nà. tó tún lọ rí títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. àyíká máyé bàbá òtún náà mọ̀ bá mi tó. ìyáálé wọn lè pọ́n ẹ̀ kíra wọn ni. ọmọ kí a dé òsà ẹrù ẹ̀ MD ọ̀bíà pit MD ìwọ́sọ̀dì pit aka ọgbẹ́fì wọn. ìyáálé wọn lè pọ́n ẹ̀ kí ikọ́rẹ́ àkínú pẹ́ bò ẹ̀wò ni mẹ́ná ọ̀kadèlè ọ̀fìwàyàgbó òpẹ́wò náà kó ànánà bìẹ̀mẹ́. Abele wari ekpome ki yemeni Mason of Yahweh Ostrabe business woman. Ọ̀wé yẹrẹ wa Mrs. Stella Orwe Italabe business woman adviser of the house of Iwado. òtúnbọ̀ ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ wá bí ẹ̀sìn lòtù màwéle ilé wa lórí ẹ̀kọ́ rẹ̀ tiẹ̀ èèrà lọ́mọ kúmẹ̀dé ọ̀nàrẹ́bù ẹ̀gọ́sà ẹ̀gọ́ ùtọ́mẹ̀ aka bàbá tọ́lẹ̀ òrẹ́dọ̀ unida PDP ìwé wa bí ẹ̀sìn wé nídìí ẹ̀kọ́ rẹ̀ wúro mẹ́fẹ́ o èèrà lókè. Dòtún lóyún títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. Dòtún ló bá ẹ̀rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. Dòtún lóyún títì rẹ̀ wò náà o. wá bí ẹ ṣe nà. àyíká máyé bàbá òtún náà mọ̀ bá mi tó. Ọ̀bùnì rẹ̀ wùwá sẹ̀rẹ̀ dàgbé máa yá. Wùwá sẹ̀rẹ̀ nu yá sí máa kókó. Láwo wo sàlẹ̀ra rẹ̀ nu yé ra sí máa kíá o. Èpọ̀ rẹ̀ máa rí èrè o. Ó sàlẹ̀ra rẹ̀ wùwá sẹ̀rẹ̀ dàgbé máa yá. Wẹ̀wá sẹ̀rẹ̀ nu yá sí máa kókó. Láwo wo sàlẹ̀ra rẹ̀ nu yé ra sí máa kíá o. Dòtún lóyún títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. Dòtún lóyún títì rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. Dòtún ló bá ẹ̀rẹ̀ tó. wá bí ẹ ṣe nà. Dòtún lóyún títì rẹ̀ wò náà o. wá bí ẹ ṣe nà. àyíká máyé
Ugwemi meri otunane. Emi ya fi wele o, YPS no. Izozo leka, izozo luto. Ima emi otu, nìkan ya ke YPS. Ọ̀nà otu, n'ọjọ́ bí ẹgbẹ́ ya kì í ọ̀tá fẹ́. Ọ̀nà otu, n'ọjọ́ bí ẹgbẹ́ ya kì í ọ̀tá fẹ́. Yàgò kọ̀mùrìtẹ̀ tó bọ̀ náírà mi. Ẹ̀tọ́ bọ̀ náírà mi kì í yàrá òkè yọ̀rẹ̀. YPS n'otu, màá wẹ̀ náà wùwẹ̀ tó. Ìyàrá ìyàrá náà o, lùwẹ̀ kí á yọ̀rẹ̀. The Okagele of Upene community, ọ̀gá àpẹ̀gbẹ́ bàbá. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. YPS náà. Tòtún náà rí títì rẹ̀. YPS náà. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó náà. YPS náà. Máyì tẹ́ máyì fàáfà òtún náà mọ̀ bá mi lò. Súnmọ́ gbanu wẹ̀, anamíọ́ ẹ̀yà polo. Umakano tunane o, ìmọ̀dé mi mọ̀ máa jẹ́, ẹ kí ọmọ yóò bọ̀ yàrá o. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. YPS náà. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. YPS náà. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. YPS náà. Máyì tẹ́ máyì fàáfà òtún náà mọ̀ bá mi lò. Otu na kari, otu na degbe lanu, YPS rẹ̀ ló tún bẹ̀ òtún ló bá bẹ̀ fún ẹ̀rẹ̀ tó. Nọ̀rọ̀ kò pí mà, ọ̀kí ó ti rà mọ́ o, ó ti rà mọ́ náà o, kókò láyé pé o. Tòtún ní tíọ́nà, YPS náà tù rẹ̀, òtún ní pẹ́gbẹ́pẹ́ má bà rẹ̀ tó. Máyì tẹ́ máyì fàáfà o. YPS náà. Mẹ̀rẹ́ Sunday ló bẹ mọ yìí. Lórí ẹ̀pọ̀n ẹ̀gẹ̀ Dr. Okinason. Wé YPS yà wẹ̀ wẹ̀ dó. Amọ̀rẹ́ ni bẹ́ẹ̀ nọ̀rọ̀ ẹ̀wẹ̀ kò. Amọ̀rẹ́ nò tótótó. YPS wé ní kí ètò ọ̀wẹ́ òwúrọ̀ o. Òrùn ọ̀rẹ́ nígò. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. YPS náà. Tòtún náà rí títì mọ́ ẹ́. YPS náà. Tòtún náà rí títì rẹ̀ tó. YPS náà. Máyì tẹ́ máyì fàáfà òtún náà mọ̀ bá mi lò. Tòtún náà rí títì mọ́ ẹ́. YPS náà. Ìwé YPS ló tún ẹ́. YPS náà. Tòtún náà rí títì mọ́ ẹ́ o. YPS náà. Máyì tẹ́ máyì fàáfà òtún náà mọ̀ bá mi lò. Ugbo ọba yiwa na Ọdẹwé ẹ̀ka ọ̀sálà. YPS Yarogo. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Wẹ̀dẹ̀ France yìí ni màmá èdèdè ayé. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Ẹ̀sán. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. YPS ló tún ẹ́ o. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Yárí yára nípa ní ayé rẹ̀. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. YPS ló tún ẹ́. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Àlàáfíà máa tó wà o. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. YPS ló tún ẹ́ o. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Ayé tẹ́ ayé fáfá o. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. YPS ló tún ẹ́. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Ayé tẹ́ ayé fáfá. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Yàrá wáyé òtúnú ẹni pé. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Orí yé mẹ́rẹ̀ dọ̀tọ̀ ògìgbà. Òdẹ̀wé ọ̀sálà. Aláwọ̀ ní máa lè kọ́ ẹ̀gì ẹ̀ dọ̀tọ̀ ebẹ̀ Òdẹ̀wé òkọ́bò ọ̀sálà. àyà. Ọ̀nàwó ní kéètù ẹ̀ ọ̀sẹ̀ Òdẹ̀wé lọ́kọ̀bìnrin. ọ̀sálà. Dọ̀tọ̀ ebè ògùnmá nọ́bó wáyẹ̀ ìgbàròtì ó ẹ̀tọ́ nọ́bà yé. Uge. Ẹyin máa wọ dodo. Uge. Dọ́tọ̀ ìdẹ́mùjá ìmúwá ẹ̀ IT Ẹyin máa wọ Motors. dodo. Yẹ́pẹ̀. Uge. Yàrá wọn rí ẹ̀pọ̀n ẹ̀gẹ̀ Desmond Ayo. Ẹyin máa wọ Ìrà dodo. ẹ̀ ló ń lọ ọ̀pọ̀ ẹ̀ pé. Ẹ̀yin máa wà tó tó yé mi o. Màní ní YPS Màlẹ́wà ẹ̀pọ̀n ẹ̀gẹ̀ Emperor Richard Ọkọ̀mínà alias Kukodo. Ẹyin máa wọ Music dodo. Spectrum YPS. Àtẹ̀ká ìṣẹ́wà aka Ogefiwa Ṣẹ́lá YPS.
ayé máa wọ́n tó tó. Okay, Michael Olisopa, MD Music Battle, President Solutions